Hello Mising régam, appíngém kumríksudung. Ngo kemí ngoluké gílenna Oyan Chariali sé dung, aru sok sim sogí duyébong. Ngoluké yayo tato buluk ukumdo. Aru édé ngokké bíro ako, ngok baboi lokké koko, ngunyi bank gítagai, bank dé kulitoma ako supak ngunyi mixer kapé gídung, sidé Oyan Chariali dé. Arunachal Oyan Chariali dé. Ngoluk bélé Assam Oyan déma, Arunachal arasé Oyan. So kala dutok, kapídakji Oyan Chariali. Supak ngolu baboi ukumbo gayé bolo yayo bolo ukumbopé. Finally gatupé ngolu yayo ukumdopé. Aru élé ngoluk nano yayo kom. Nano yayo. Aru édé ngoluk kakidé. So buluk ukumdopé ngolu galo ngolu tatla dung ngolukké démpé Arunachal Oyan araté ngolukké yayo tato dung. Kintu silo ngo gíla kada yayo. Ngolukké nano yayi ako dak. Nano. Dung akka ko. Élé ngolukké nano motak. Nano anik dak. Kabegé mayo bo binyam. Ula dak je léngkan ko silima besera. Sim ngo sogí duyébong. Ngolu oke tato bí supak Lobor bari. Tato bí. Lobor bagan. Gílenna gídung. Tato bí. Lobor bagan pé gíku. Lobor. Ajjo:ko bí mane gíbo kangkoi. Supak si dungku. Silo gíla kangkírungku ngolu. Leke ya. Agot dokko boso poribar ko dung na. Abípang né, abípang né. Oke, buari dé. So, oke, ajjo:né nanoi. 3 nombor nanoi dé. 3 nombor. Sidokké dé. Oke, sim ngolu sé ongo kuisem dé. Bulukké mane sidé. Oyan abum léngkan pongo yampo, sém sim dogela ngolu yugi. Tatoké bagan kangkap kídídém, lambé do ruing do sa bagan sindung. So, ngolu kangkap nolu sin katula dutoka ngo jegai, dekaipé. Sidé ngo gína gídung ané rui rui dok. To hello guys, Oyan dolu so Lobor bari dop gadung, kangkapé ngoluk tato lokké Lobor bari dung, édém kangkap aru sé ngoluk tato ro pímango dopé Lobor bari gasum kudung, nolum dekai bidung. Lobor sidé. Namsungé. Sogu ki spon attere appíng kindupé lobor dokko kokko bonai dakji. Ké sidé mutpé Lobor bari obo mator. Lobor bari obo mutpé sidé. Ngoluk tato lokké sindung, sé Oyan sé ngolukké tato. Bíkkorop supak ngolu kangkap gíyé, bíkkédém ané ako kongkop mane singkopai. Odokké ngolu kabegé okké supak. Sé mutpé sé sekké song kinma baru, mutpé Lobor bari obo. Kato kap takro gegela, sémpé marakji, so atadé dukumna dudak. Tu katila dutoka. Udak ngi tarapé. Bulu kumbe, bulu pake. Bolop gapung kai. Oke ngo lobor aru lobor mane lalennan machine machine kaboi léngkanye. Sé bulu rakila dungko ukumé, tongkong anno hokko ukum sé modagbo bulukké sé. Tongkong obo. Ngolu Arunachal ara dung dé. Konno bung gídung. Oke silo ngolukké tato rangkul duto. Silo gílanu ye kubong. Émdaggom supak machine léngkanye. Sidé. Tu machine olop gípongka machine. Machine olop gídung. Kala je. Kabidang machine dé. Lobor a singam kes. Gai gai. Tu ngo moiro sudung mane start dung ngo. Nolu ainé ainé, mote mote olop dekhaiye. So, si machine, rubber machine dé. Sidé. Sidé, sé tulangé dung, odokké aru sidé rubber machine dé. Iyapé kala je. ये है मशीन, इसको ऐसा करके यूज करता है। Sidémpé ketgela mane use dak. Édé okké bro ako dung. Hi. Sé odokké machine dé. Sém kam modang na? Rubber dém nanggela olop kedung, ako lalen gekun, ole, ako kela gekun. Oh, édémpé? Rubber dém fitting dak. Rubber fitting dak, supply dak, okké sokké bayar pui. Okké rubber loko supply dak. Odokké sé, sidé rubber mako, édé olokké keddan gela, machine dokké keddan gela somadak, rubber dém, okké sé, ajono gupako, sidé machine dém madak bulu. Katoka, aya, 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 tami dé gamna kengge tarapé. Alak sub siné gammík dubong. Machine sé kangkítoka. जितने भी पानी आते हैं, यहाँ से वहाँ तक जाते हैं। Okké so diko, motor ko atang kedda matsel lagji. Édé sok mupé bitpali lagdak. Sok hulu hulu bildan lagdak bong holopé. So, appíng katoka, kangké marapé ngolukké bikhekhkoi besibhag taniyé, okko rubber bagan dém kabidang, aru kapé kellendang édém. So, kala dutoka rubber bagan. So, ngolu aru supak, aru, okay, aru akolok gíyé, akolok gíyé, sorry. Olok. Tatoké dé? Arang lé. Gíto tatokém kapodan kai. So, katíla duto, léduko. Bagan sém magela supak oinu bagan kolop gíyé, kangkapé. Dena? Sé kok dekhai nam bagan édé, aru supak édé ngolu, édé malik dok bagan akot kangkap gíyé. Ngoluk tatoké dé hulu moto dak kumdak. Ayo, katoka. Sidé, sasi sém singkola gípala ngoluk tatoké loko. To ayop dekhaila masuji bidda kengge tarapé kintu nolum pura dekhai pame chesta kangge. Tulu kasit billa dung. Toloké biddana bolopé, émpé adi olopé bijada kubona. Ayo ima, ispona bitpa bum gaman. Dusa. Hei, bela bé okai kírsi lengkírsa. Tu. Okai kírsi sin, asi sin namsudang nam pida. Tu, second okai dé, rubber bagan dé sidé. Mutpé sé rubber bagan obo mane. Masa ludu. Rubber bagan obo. Ngo madungai kontiang kontiala dé. Ai edu pém na. Kintu rubber bagan dé. Tagle nokhle ajajon dekho. Bisam bisam dan na du. Kintu bulum taglen popai kupé. Bosor pé le kupé taglen gíla. Bisam na du ajajola. So, sidokké mutpé rubber bagan kalai kangam nama pulup dung. Motor oporot. Émpila. Sé ngokké naya YouTube sém appíngé kabilang notun pé kulidung. Nolum aru ainé ainé jegam dekhai pamna chesta aru ngo mote mote pé gíla nolum ainé ainé jegadém dekhai pamna mangki. So, édé subscribe dé bilang, update dé dengaropé. So, appíngé comment share ilang, kapé idagan sé rubber bari sako kapé idang. Sa bagan aku ako dungku mane bulukké sa bagan aru rubber bagan. Édé mo pinne bo. Omoi pam nolum dekhai kupé sa aru dekko dekhai pram duda. So dekhai kupé. O, rubber bagan, okai dé, sa bagan dé. Kapé kapé dega masa pusi. Sa bagan sidé. Mutpé sa bagan obo sidé. hol aru bagan bo. Ngolu supak sa bagan kanggela gílen dungkubo. Gílen akula nolum aru etangko dekai panam kudung. Édé Oyan abu dé. Oyan abu. Oke, balo. Elong oke. Oyan sokké ajjona bro. Bísin YouTube kulidak amin dokkoné? Ungkumili Vlogs. Ungkumili Vlogs. Vlogs. Appíng kabilangka search gela. Tongol gílen dakubong. Nolum aru supak restaurant ak dekai panam kudung. Bí agodo kulidaga supak kulitokumang. Kapé boria dakji. Ngoluk Mising lokké motak kangkanopé. So kala du. Ngolu olo Lobor Bari lokké gílen nangkula. Séta restaurant kudung. Apin dokko mane hotel. Batana. Ekdom restaurant, andak mana restaurant. Kala dutoka ngolu supak Oyan dé dolong. Ekdom kangkapé gíye. So guys, supak Oyan bridge ko tíye bong, tídanye bong, odo dulu purona kaira deka bus, mane, okum lul pai mane, town sor ampe dukdak bong, duk sé town sor mane gaonliya, dako mane milam pé dubong, dako dekai biye, bulu asi tengki dung, bulu. Eta tengki etang kudung bole. Bakka bridge dopé mane bridge tolo dopé gíkonggela. Purona restaurant mane hotel dém dekai. So, 15 August second Saturday émna deko gari sin dungmang dukan sin kuli. Mane second Saturday. Émpi kunama. Kala dutoka okkukum dekai sé AJK Mili, AJK Mili vlog video. तो देखते रहिए। Hello guys, supak Oyan Bridge to gípíng kabong. Sidé Oyan Bridge dé. Gídubong ngonné. Ani paga. Dolo dokké gídubong dé supak. Supak. Gíla gídung, gíla, gíla, gíla. Aya. Bulu dolo dokku. Sob jak podong kana sile mane dé nolu ayo. Dekai bila mapu pare. Serumyang odokké gadu restaurant kangkapé ngolu. Yes, ngolu. Heli restaurant ngolu resa poi kontak ko. Bridge dekhu, Oyan Bridge, mane dolo dé. Supak sé restaurant so resel kai mane agot dé kuli dunga so kuli tokuma bong. Kapé boriang odo moto mane ada Mibu Garo aro ake Mising jati lo oka oka ka piting na moto. So katoka aro ngolu supak sidokké tolo resa tulu ko tolok resa do mo buru ako. To resa la duye resa katoka. Resa la gudung sido. Resa la gudung sido. Kapé posokan dakji. Udang mun genggetar apa. Finally ngolu supak resa tobong. Ha, bolokké resa gíné. Kapé kostong kabon, bapre bap. Bolokké le. Oyan dolo dé. Lokké sidé. Oyan abu dé. Mai mosin yumadam ngolu asur suka. Dekai kupé. Odok odok kangkano dagai supak asur telang ku gula dong aja ko. Nolum gíl langkanye baru. Kai kupé aja ko. Oke, sé ngolu restaurant tala dak ukum. Mokup émna idung sin baru. Moik so moku asung buluk agoma pana. Heli restaurant dolo dé, Oyan dolo dé ngolu. So, appun katoka. Oke, cake bon nolum dekai ku guri guri dana. Prrrr, nana pa. Oi, alo, jajar lo gídak. Oke, sé bridge sokké Pasighat, Along, édémpé okolalo pídak bona. Sokké sariupale ngo dekai dung. Ako rei la gudung kubo. Ngolu rei ku, rei ku supak. Rei dana gí kubo. Bí rei dungku. Ngajak tala sé dak podung. Mane daraboni mane ekdom potso kanda. Supak gekubong ngolu nom ai kangkan bide ke bide saripali. Agodo kuli dunga so kuli dukuma kangkano boriya bonai tak. Supak gekubong restaurant dekhai gel. Hello. Hello restaurant talang ode. Matu. Turning bil matung sé, édé Oyan abu sopé, je hop gíla mane, bair ila mai aru apong sapong tíla mai, kabeng namdé mane, direct warning bitak 500 toka bo dorpa aibo. So, appíngé kangkap gílang, kapé sé warning biko jega sé kabidak ji, kangkap gílang mane. Te hello guys, hello. Te bí ngolukké soppa mane bí appíng culture dé mane ilma tagu. Appíng culture mane, appíng culture ma bulukké Adi aru Mising culture ém piting la matagla restaurant dé agodo idagai supak kapé ribi gaisong ko kis ojaila matagji. Ekdom boriya mane. Ngolu kuliya amílo doge tinggela giyaku arang olop ganggela. So ekdom Oyan abu do ngolu gala dung, mane singgong gídung ajako. Accha okko empe bidaru so leko, ko ako mane barikado. Suru tukkela sipak pak sika, sikang amdak. So, kapai sika so kinma, ko dama ajog amdagai, empe sipak ka. Katila dulang kangkap gílang, kapé kangkan dakji Oyan abu sé Itanagar ara sé dung. Aru sidé dolo dokké ging kuna namo bitak. Barika amílo asé mane crossing na do humna sé kangkano ko mobile matu. Kuna namo bitak. Oyan dolung olop gala dokupé. Sé dolo asam crossing na dopé mobitak. Do dolo do. So, ségolok mopodo siloké video aru nolu update ém payéku. Tata, bye bye. Kumpa.